ကလေးတငယ်တွေအမျိုးသမီးတွေနဲ့အပြစ်မဲ့ရတ္တာပြည်သူတွေစုစုပေါင်း600နီးပါးကိုရရက်ဆက်ဆက်တပ်ဖြတ်ခဲ့ပါတယ်။ဒါဒီပြုနိုင်တဲ့အရေးအတွက်သာဖြစ်ပြီးဒီထက်ပိုများနိုင်ခြေရှိပါတယ်။ဗလန်နဲ့မှမရှိဘဲညဉ့်ညမ်းစွာဆန္ဒပြတဲ့ပြည်သူတွေကိုကြီးအစ်စ်ပါဝင်တနက်တွေနဲ့ကြမ်းဖက်ပြစ်ခတ်တပ်ဖြတ်မှုတွေကြောင့်ပြည်သူတွေဂျာမာစစ်ကောင်စီရဲ့လက်နက်ကင်တက်တွေကို
la shini jabare. Federal tamra pobao la bogo lula duri rema lurubaka yeti bi. Anna pisa e siriam lo shamuma pawenere boji tomia ole pawemare. Langandoanga pidurego tate niama name zone chochare tama konkonga tasumu boji tomia oha. Shangonga sana biadurego pika pioquene jigone rema ji se pawenirago miamin trigere masla zanga sabiro. Sitago songhabi pidurubaka yeti la tu pipare. Madiana dentare sitago biami taikai puha. Federal tamra mapimene lo adelu boji tomia onga mimanongo pibare. ตัวที่ตํารวจอโซยะบ่เนาะเจ้าไม่รู้สิมาเตียอ่านหายอยู่แล้วที่ตํารวจอโซยะอยู่จําไม่รู้ไตไข่มั้ยรู้สิไอ้ดูทีเล่นน่ะแม้ทีดูฤเนี่ยเราเปลี่ยนมีไตไข่ดูว่าเส้นไม่ผิดอ้อมอยู่ไหนมาแล้วไม่รู้เลยจ้ะไตยะปอโกลามายะเฟเดอรัลตํารวจปอบ้าวล่ะบุลูลานี่แหละเปลี่ยนเฟเดอรัลตํารวจเเละมาตาวินทั้นส่องบุอะเต็นชื่อนี่ดูฤเนี่ยเหมียซัวสิบาระ ပြမနောင်းကတွဲဆုံမေးမြန်းခဲ့တဲ့သူတွေထဲမှာအနာသိန်းစစ်ကောင်စီရဲ့မတရားတဲ့အမိန့်ကိုမနာခံနိုင်လို့စီရီယမ်လှုပ်ရှားမှုမှာပါဝင်နေတဲ့ရဲတပ်ဖွဲ့ဝင်တူဦးလည်းပါဝင်ပါတယ်သူအနေနဲ့ဖက်ဒရယ်တပ်မတော်ပေါ်ပေါက်လာရင်ပြည်သူလူထုပကနေတိုက်ပွဲဝင်ဖို့အသင့်မယ်လို့ဆိုပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ CRPH အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖက်ဒရယ်တပ်မတော်တီထောင်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တကယ်တိုက်ဖို့လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုနဲ့အတူတိုက်ပွဲဝင်သွားမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်နော်ပြောင်းစလွတ်တော်ကိုစားပြုကော်မတီ ပြည်သူ့ကာကွယ်စောင့်ရှောက်မှုမပြုံနာမကပဲနဲ့ပြည်သူ့အာဏာပေးနေတဲ့စစ်တပ်ပြည်သူ့ရဲ့ဆက်ဆက်ပေါ့လက်လို့စပဲတိခါသဖြတ်နေတဲ့စစ်တပ်ဖြစ်နေပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီမြန်မာစစ်တပ်ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးဟာနိုင်ငံအနေနဲ့မဖြစ်မနေလုပ်ရမယ်လို့သူဖြစ်လာတယ်ပေါ့ဆကျူဒီစက်တာရီဖောင်းပေါ့ဒီရီဖောင်းကစစ်တပ်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့လုပ်ရမယ်အခြေအနေရှိပါတယ်ကျွန်
ဆက်ကြရီဆက်တာရဖောင်းလို့ခုတာဝန်ဟာလေဒီအစိုးရအသင်းမှာရှိတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုခံယူပါတယ်အဲ့အဲ့ဒီအတွက်ဒါကျွန်တော်တို့ပြည်သူကိုကာဝယ်ဆောင်ရှောက်ပေးမယ်တမတော်တကူဖက်ဒရယ်နဲ့ဒီမိုကရေစီကိုကာဝယ်ဆောင်ရှောက်ပေးမယ်တမတော်တကူကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာအများဆုံးပေါ်ပေါက်လာဖို့လိုနေပြီပေါ့အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ဒါကြိုးစားဆောင်ရွက်သွားမှာလည်းဖြစ်ပါတယ် အခုဆိုရင်စစ်တပ်ကလူဦးပေါ်အကြမ်းဖက်ပြစ်ခတ်တပ်ဖြတ်မှုတွေလုပ်နေတဲ့ဂျားကနေပဲဆန္ဒပြမှုတွေဟာပျောက်မသွားပဲပြည်သူလူထုဟာဆက်ရနာရှင်ကိုပုံစံမျိုးစုံနဲ့ဆက်ပြီးကန့်ကွက်နေကြပါတယ်။တပ်ပြတ်နေပြီဟဲ့တပ်ပြတ်နေပြီဟဲ့တပ်ပြတ်နေပြီဟဲ့အဲ့ဒီအထက်မှာတပ်ပြတ်နေပြီဆိုတဲ့စကားလုံးဟာပြည်သူတွေဂျားတဲ့ကြဲကြဲပြက်ပြက်ထွက်ပေါ်ခဲ့ပါတယ်။ဘွေး
gulu piopia bare. Managata pianida, Kumajan, Nuria pian. Tamaro, Anna is an inetuania, Toro Jara. You don't know Manita Galati Mugriziale, through Mabau, through East and Gina Tonio, through a Luzi Chipu at Dogono. But he is a little bit jolly, but he attend Luzi Chipu does it. Bamzu look chin it, Pashi. I tell you, Chowde, I tell you, Giama, Chide. Yashi Yaku, you are two women's solution. Well, don't chin it, Cecilia. Other than see ye so ye, Ocho ye so ye, see on ye so ye. See ye so ye, sir, sit time, ma. Poor Mao. So, Jaro, the child chilling the emote at the child, the child chong me, the nanny. The child a young one, I know the solution. Hey, ah, the net, take me, sir, I look, sing a few.
โอ้ยยี่ซงยี่ซูเลยสิเนี่ยกูออกมาสิเลยกูสิตาริโอสิปิริโอสิกันติวอ่ะเอาชวนไหนเลยจ้าเอาชวนยี่ซงนอกจากกูก็บาเลยสิยี่ซงยี่ซูยี่ซงยี่ซูล่ะตะต้วนสิยงยี่สิเลยตะเปลี่ยนสิยงยี่สิอ่ะมาตะเกยอีเจ้งจ่าไหนน่ะตะเปลี่ยนสิยงยี่ตะเปลี่ยนสิยงยี่อ่ะบาเนี่ยจ่าไหนน่ะตะตาเต็นเนี่ยจ่าล่ะเจ้าว่าติตะหลอกสู้ไหนเลยโซ่ได้หาเนี่ยกว่าเอ้ยเสีย ซ้อนยินน่ะคู่กูเพลไล่มั้ยဆိုလို့ရှင်အဲ့အရှင်းမပါရဲ့ซ้อนยินน่ะကိုပါတော့เพลไล่มั้ยဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီစီယုံยินซ้อนยินน่ะကဟိုလက်စိုးလက်ကန်ကြာနိုင်တယ်ซ้อนยินဖြစ်တယ်ပြောကြတော့ဒီတယင်းမှုကနေဟိုတယင်းမှုမဖြစ်သေးဘူးကြောင်းလာတယ်ဘုံမှုဖြစ်နေကြောင်းလာတယ်တယင်းမှုဖြစ်ဖို့တော့ဆိုလို့ရှင်လူသိပ်ပင်ရောက်စုပြနိုင်ရမယ်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကကြာ
Ugarai masih jom mana pasan pilih sama tu mian suka ina tu. Jom tu nampi belum jual, jual pun kan cila, cila lah. Kalau tak ada kisah, tapi sih nak kerja apa ni ada tu sih. Cakap apa? Ada tu nampi lah. Tiap je ni lah, aku macam jadang, ni kerja je ni. Setaya jasa tapi yang mulai ko makan mian nain jare lungeri soye. Pasis seta amye piasu sobiro rong cuci jauh ni jabaran. Boji thomnya orang ro pasis seta ko amye piapu ubien. Luriya lumioye badai soya uta seta ko ba amye piapu luriya lu tuye amye ko jabaran. Pasis ura kaca jalo, jono nale jalo jauh. Aku lumiu, kuna badai dure lu, kuna lumiu dure lu. Ali ha kaca luai lu sih, jane lu lu macam ni apa, jendu lu macam ni. Dua-dua susi cendera, tapi aku pasal itu no, nahlai dah lewo no. Kita di ruang jaga kita ni pada lusi ni lah, iya mawa. Di tanahnya lama, ruang jaga lama lama kah jaga. Kalau lah lusi, lumiu macam dua lah ya, pada macam dua lah ya. Tiga, si kain belum lah, si ni jaga. Kalau jaga tempat lah dah ni, pasal muka tu no, jitu ni leh kau no, pasal pun ada lusi ni lah. Di tempat lah dah tu cahaya lah lusi. Pasir Jepun ni kan, bawa la le, dasar la jadi pasir tak. Tua la mana tua, kalau pasir dia, di pasir tak gu, amni caya mana, di pasir sek tak gu, amni caya. Lumiu ye badai, iya ba, sen sen sejak sesen lokan thayar setaka lumiazu ha. Sekarang sih ka, ana tembira nak piduri yane cibi tesong jaya ra. Dongsan suci ne umi bawen tahun ne cide piduri panzi kantar arigule. Tubi wane jamam hope pulu boji tomya angat topo biasa kebalik. Mia?